Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayong, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas ana pauluhan. Nadaros, apuso, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay kumaasaan, Amira. Iso tinangibilin, apaayaban ka. Ngam, apay napatagadayang, mabutang aksamat. Awan ti pagbutngam. Adaak akadwam. Hintayokit din, taagur uray ti madaydayaw asultan, iti balkonahe ti barangay hall. Intayon anak, adamot ni dayang akadwa tayo. Intayon, Amira. Awan mo't basol mo. Iso asaan kang agbutan nga sumango iti sultan. Adtoy ti herbalist madaydayaw a sultan. Isumet ti inana, ken tinaudi kat ti estranghero dito'y porokmi. Amor, apay akasta tilangam, anak ko. Ti prinsipe. Ha, Apay akasta tilangana. Prinsipe Amor. Amor, anak. Anya tinapasamak mo. Apay akasta ti tsuram. Wah, pimpiman akas nagagangay laeng a tao. Anak yu, ti tinulungan ti anak ko anawanan puot iti kabakiran, madaydayaw a sultan. Wah, wan. Ayan ti anak mo, anang tulong iti anak ko. Siyak, apo amadaydayaw. May saklang anano mo nga herbalist. Ay na, napalaos a panagyaman ti ipahikukan ka, basag. Si kagayam tinangaramid kadagiti tsaa, anak kaagas kadagiti ado, ama sakit ije dakkel nga isla. Apay anaggapuda di taunag. Saan ka di ako nam nga inkulong mo ti estranghero? Kasano nga da dito'y day ta piniglat ti rupa na? Da kasamot tagur uray kada tayo dito'y. Saan ka natagari? Ang mga numakadlaw ti sultan. No di na kuma pinaayaban tinapatag adayang. Agawid ak kuman. Saan ka pa'y nga agawid? Ang mga nuad da ibaga na kada tayo. Iso pinaayaban na kayo. Sanak mat akaraman kadagiti ng dukot iti dayta lalaki. Uray tasikati nang isingasing iti aramidan mi. Dumngeg kayo. Iso nga may kami dito'y, tao may migunggunaan, kan padayawan tinalaing nga herbalist. Hanggang atigayam ti anak ko, kat adda dito'y. Kasanuan napasamak, kan apay nga adu ti piglat ti rupa na. Ni Amira ti makasungbat, madaydayaw. Gaputa ka na yun dak nga iruruman ni Malik. Napanak ijay bantay, kat nagmulmula ak iti makaagas abulbulong. Anya? Asino day ta Malik? Dinagatang yu dagiti tiya nga inaramid ko. Imay tinulungan ti inak. Sadyay anakita mi ti estranghero nga awan puot kan dara-dara. Karigatan mi binagkat, kat inagasan mi madaydayaw. Kastagayam. Amor, anak. Apay adi ka nagawid, idinaimbagan kan. Nagbirbirok kami. Gapo siguro ti panang parigat da kanyak. Jakon malagip tinagapwak ken asino ak ama. Ni Amira tinangagas ken nang padagus kanyak iti balayda. Nangatugayam a tao ti tinulungam anak ko. Jak impagarup ina. Kunak no gagangay lang nga tao. Apay narod analiday ka, anak. Sigurado nga min apumanaw dito yan, ina. Awanan tigayam ko. Anya nga rod ngay anak ko. Karbangad na ti agsubli ti sidong ti ama na asultan. Malidayanak, ina. Amangan no di na kun kayat agayam ti lalaki.
Tana nga to gayam ti kasasaad na itigimong. Maanya nga rod ngay nukasta anak ko. Sana bale, tanatulungam mo. Kaya't kung ayawat kan ka ti pamadayaw, kan ti gunggunam, basang. Agyaman iti pamadayaw. Ngam, rumbang kadipay amagunggon na anak. Kat ginatang yumat ti produkto, madaydayaw a sultan. Saan mo kumaapagkadkadan ti itad ko? Tapakaragsakak amang ted, iti gungguna. Kadang iti adda na aramidan na anasayaat, iti gimong. Agyaman unay kada kayo, madaydayaw a sultan. Kat babaan iti siyensya, kan moderno nga agas. Awisan kayo iti inam. Tamapan tayo iti dakkel nga isla. Ne, apay nga umay kami ichay dakkel nga isla. Madaydayaw a sultan. Paagasan tayo ti piglat iti rupa ni Amor. Kan ti diferensya ti rupam, Amira. Saan may akabailan madaydayaw a sultan? Saan ka di anangin na unay dayjay? No tiinted ko agungguna ni Amira. Sobra dayjayen. Ngam siyak ti makaamu iti amin. Awan pulos gastos yun. Amoyo ka ni. Adag itaday ti makanigidyo kat isoda tinang dukot kanyak, ama. Anya. Taapay adinukot da ka. Anya ti basol mo. Awan, ama. Dinandanog dakpay. Masapul a madusa ti asino man a nakabasol. Tapno saan amarwam. Ikulong dagiti nakabasol. Kas bilin ti madaydayaw a sultan. Ikulong yung amin ida, ijay kulungan. Pati ka di siya, kat paikulong yung ina. Nakabasol ka, saan ka di? Alangan abaybay ak tinagbasulam. Marwam ka ngaminan. Di da kumamot iramraman na patag adayang. Sa anak met akaraman itinang dukot. Ngamay saka kadag itinang plano iti inaramid da. Adala tabasol mo. Iso nga ikarumat ijay pagbaludan. Umanugot kayo kung maasumurot kada kami ijidakkel nga isla, Amira, Nana. Kayat mo kaditi singasing ni madaydayaw a sultan. Apa opera ti rupam, anak ko. No iso ti makagapo, no apaya kanayon dak nga iruruman. Saan siguro mat adakas no padasag, ina? Inkay nga roda nagrobot, na makikuyog tayo kadakwada nga agsubli ti dakkel nga isla. Ngam, awan kabalyumi ka ni ina. Mabalin nga remedyo na ita. Mabalin ti dwa sumakay iti dakkel amule. Makisakay tayo. Nagdadakkel mo't nga agpayso ti kabalyo anak sakayan dagiti kakadwa ti madaydayaw a sultan. Parwaran da kuma ditoy, inakadayang. Diyak kayat ditoy. Amom ka di anaba inanak ka ni sultan, gapu iti inaramid mo. Anak ti sultan, pinadukot kan dinanog mo. Agyaman ka, tanasingpet ti sultan. Day talaang tidusam. Kasanupay ti arapap kung agbalin na dato. May saak mata na balod, ina. Imbagak maten kan ka nga agbalbaliw, kan agbalin ka a responsable. Ngam ad-adamet a pinagaramidam iti dakas ti anak ti sultan. Diyak mata mo nga anak gayam ti sultan dayjay, ina. Dayta ti dakkel abidot mo. Saan arumbang atagibas sitem ti padam a tao, no di mo amo tinagtaudan na. Ina, kimuyog ka di tilaad, kada sultan? Mabalin ka di apagkadkadan ti bilin ti sultan. Maasikaso analaing damiya ken Amira iti pagtaengan ti sultan. Tainasikaso damet ti prinsipe nga anak na. Ladingitak no dito dalang ibagakkan ka na ito. Total,
Nagkasakay tamat iti maymay sa akabalyo. Adda ka di ibagam, madaydayaw. Amor ko malatan. Di nakawagan iti madaydayaw. Maymayat ti sigud nga awag mo kanyak. Day tamat ti may parbang nga awag ko kan ka. Saan ka di? Saan, Amira? Amom ka di. Akabayatan ngagkadkadwata iti ayan iti mulam. Inayat kan. Di nakadirabrabakan laang. Nalaadak. Sana ka normal. Amok anormal ti puso kan riknam. No may papanitirupam. Di kagdanag, ta amok nga agbaligi ti doktor agayem ni ama. Agpanuno takpay. Italaang nga adda nang ibaga nga inayat nak. Saan ka di nga imbaga ni Malik kan karayta? Amok asaan anapod no day dya tao. Amok aluklukwan na klaang. Inramraman na kapay iti kalukwan na. Nakadanon tayon iti compound, madaydayaw. Paayabam dagiti gagayem ko analaing a doktor. Tasi kaswunda da amor kan Amira. Matungpal, madaydayaw. Ibaon ko, ti matalak amin sa hero. Ala, inka isuro ti kwarto apaginanaan damiya kan Amira. Itulod edad ni Apo Prinsipe, madaydayaw. Ala, inakpay aginana. Nabanuga ka nagdalyasat iti kabakiran. Inkantumat na aginana. Dito'y akwarto ti paginanaan nyo. Tainton umay ti doktor a pinaayaban ni ama. Kitaan na no mabali na may rugi ti proseso para ti rupa, Amira. Agbaligi nga ta ti operasyon. Namnamaak nga agbaligi. Amira, kidawag asong batan na kumamatan. Tapno adda inspirasyon ko amang ipaayos iti ado apiglat ko. Alaman laangan. Tapno naragsak ka sumango iti doktor. Agyaman ak unay, Amira. Ay ayatan ka unay. Kasta akmat, amor. Ay ayatan ka mat. Agbaligi man wano saan ti operasyon. Saan nga agbaliw ti panagayat tayo ti tunggal maysa. Nagliday matan ti agyan dito'y pagbalutan. Awan pa'y mang sarungkar kanyak dito'y. Matanawan ka dito'y seldami. Naliday ka dito seldam. Amukla ko maakastoy ti pagbanagak. Tiyakla ko man nakikadwakan ka. Kunak no nasaya ti pagbanagak. Saan mat gayam? Sugsug kan tumat nga minabakbakatan. Kunak no agbaling kanto adato. Tadato idi ti amam. Saan mat gayam? Tingamin inaramid da paglintigan dito isla tayo. Anya ka di da itapaglintagan. Uray ka no anak ti dato. No adabad record na. Saan na mabalin asumukat adato. Iso asaan ka amabalin nga agdato. Tadabad record mo. Ikatanan ti doktor ti benda ti rupayo adua ka ni madaydayaw nga amor inton madamdama. No anyaman ti banagan ti panangikat day ti benda. Awataklatan, ina. Day ta ti rumbang anak ko. Awatem ti kinapudno. Naragsakak lata. Tauray ada nang iruruman kanyak iti kalabas. Nasingpat ni amor kanyak. Nga anak pa'y ti may sa asultan. Sinong batam saan ka di? Kapkap na kam ka di. Ni madaydayaw nga amor. Wan, ina. Iti amin a pusok. Ay ayatag ni amor. Apay ka di analiday kayo, madaydayaw a sultan. Imbaga ti doktor ko. Amay mayat no aginanaak kasultan. Dikli ka kano ti ma-stress. Ken anya pa'y dita apakabanukan. Anya nga rod ita ti aramidan yo, madaydayaw a sultan. Ipasak ka ni amor ti kinasultan ko. Kabaalan na ti mangidaulo iti isla. Awan mo't siguro ti kumontra, madaydayaw.
Awan ti madi a record ni Amor. Sa maysa, nalaing met ang mga idaulo iti armada ti isla. Mayat matkit din o ginana kayon madaydayaw. Tapno saan kayo amarigatan? Nagbalig iti proseso nga inaramid da ka ni madaydayaw Amor. Nagsubli ti taor na. Uray ni Amira, nagbaligi mo ti operasyon nga insayang katda. Amoyo ka di? Ani ka no prinsipe Amor ti sumukat a sultan? Ada nga minrikrik naon ti madaydayaw a sultan. Anya, agbalin a sultan ni madaydayaw nga Amor? Wen, manang. Iti mabiit. Ipasa ni madaydayaw a sultan ti kinasultan na kan ni prinsipe Amor. Oh, jak ni namna mga agbalin a sultan, ti pinagnaad mi iti basit a balay. Dakelat ta ti pagyamanan ti pamilya da madaydayaw. Ta inasikaso yon ni Prinsipe Amor, idi agnangabit ken patay. Anya ti kunam? Agkalaysa kayon ken ni Amira? Dahil ti pudno, ama. Ay ayatek ni Amira, ure di saan pa'y apimintas. Gapu, tanadalos, ti panagpuspuso na. Nadalos, a panagpuspuso. Dayta, ti kapatgan. Agyamanak ta inawat yun ni Amira ngagbali na manugang, ama. Nadalos, ti panagpuspuso na. Kanalaing anang partuat iti makatulong kadagiti tattao. Isuro nan tumat kadagiti tattao, ti amuna. Adolakit di ti interesado nga agsorsoro, no agisuro ni Amira, ama. Egiddan kunto ti panangipasak ken ka iti koronak, akas sultan, into nagkalaysa kayo. Kaya't kun ti aginana, akas sultan, anak ko. Napaayaban kami amin adayang ken dato iti agdudumang nga isla. Tagkalaysa ti anak ti sultan, ken maipasa ken kuana ti trono, akas sultan. Sino nga anak na ti agkalaysa? Ken sumukat a sultan, ina? Ni Amor, tiganggan na et nga inkulong mo. Isu ti sumukat a sultan, kat nimot Amira ti agbalin ka asawa na. Ha? May santo na sultana ni Amira nga inruruman mo. Kinayat ti anak ti sultan tinalaad a babae? Kitaem ti impatulod da aladawan. Nagpintas ni Amira. Saanen akas idi inruruman mo. Ha? Kasano ang napasamak da ito eh? Impaopera ti sultan, akas panang subalit na. Iti panangispal na iti anak na, ani Amor. Pudno ka di timbagayo, dayang Rio. May santon a sultana ni Amira? Pudno, aya. Gapu tanasaya at ti panagpuspuso na. Nasupapakan iti nasayaat. Iso ada kayo. Pagbaludan mo ti supapak ti inaramidyo. Iso asapay lakuma, taagbalbaliw kayon. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapauluhan. Nadalos, apuso. Dito'y drama tayo. Ting Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.